Eǧǧ-iyi, anef-iyi, ma teɛyiḍ deg-i ur yi-d-qqar, ɛuhdeɣ tayri. Eǧǧ-iyi, anef-iyi, ma teɛyiḍ deg-i ur yi-d-qqar, ɛuhdeɣ tayri. Kunwi, kunemti ɣ-d-ittwalin akka lawan-agi, azul fell-awen, anṣuf yis-wen ɣer tedwilt-nwen Anda Tellam. Anda Tellam, am akken d-qqareɣ yal tadwilt, iga tuɣem tanumi, tettwalim-d udmawen, ahat aṭas n lweqt ur ten-twalam ara, neɣ llan wudmawen ur twalam ara yakk. Nettas-d ar ɣur-sen, ɣer tudrin n Leqbayel, ar igerrujen, idurar n Leqbayel. Nettaf-d inaẓuren s wazal-nsen, icennayen ixedmen aṭas i ccna n teqbaylit, nettas-d ar ɣur-sen, imi uklalen aṭas akken ad d-nas ar ɣur-sen. Tadwilt Anda Tellam, d tagi d lxedma-ines, d tagi i d tikli-s. Ass-agi nruḥ-d srid ɣer tama Tazmalt, Aqbu, gi llan aṭas inaẓuren, gi llan aṭas imeɣnasen. Ar dagi i d-nruḥ akken ad nemlil d yiwet n terbaɛt ara tebɣum ad tt-twalim, d yiwet n terbaɛt ixeddmen ccna tazedgant n teqbaylit, ama d ameslayen, ama d aẓawan, kan akka, srid ara d-truḥem yid-neɣ akken ad d-twalim dɣa icennayen-agi umi qqaren tarbaɛt Anza. Tarbaɛt Anza, azul fell-awen. Yid-neɣ ar tama n tazelmaḍt, yiwen seg-sen, isem-is Ḥmidu, si terbaɛt Anza, ad s-nini azul fell-ak. Azul a Lḥamid, mreḥba yes-k, mreḥba s BRTV, ar dagi ar ɣur-neɣ. Ar tama tayeffust, yella diɣen urfiq-is di terbaɛt Anza diɣen, Ṭaher, ad s-nini azul fell-ak. Azul fell-awen, ɛeslama-inek a Lḥamid, mreḥba s BRTV ar dagi ɣur-neɣ. Tanemmirt, ar tama-agi tazelmaḍt, deffir Ḥmidu, d yiwen n ccix, d acennay aqbur, d ccix diɣen n terbaɛt-agi, d win ara ɣ-d-imeslayen diɣen fell-asen, ɣef umecwar-nsen, imi yessen-iten mliḥ mliḥ. Dda Lmulud, ad s-nini azul fell-ak. Azul, mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, s kunwi s BRTV, mselxir akkit, neɣ ṣbaḥ lxir, ssalamu ɛlikum i yigad i ɣ-d-yettwalin akkit. Tanemmirt, nniɣ-d akka, ar d-nemlil yid-wen d tedwilt-agi Anda Tellam, akked terbaɛt Anza ass-agi, imi d-nruḥ ass-agi di taddart Allaɣen, di taddart n Ḥmidu, sin akkin ad d-nemmeslay ɣef anda yezdeɣ Ṭaher, d yiwet n terbaɛt yedduklen am yiwen, bdan-d amecwar n lfenn aṭas iseggasen ayagi, deg-i mazal-iten akken, wwin-d yiwen ubrid d azedgan, d yiwen ubrid yelhan aṭas, aṭas. Kan akka, ar deqqal ad d-twalim aṭas di tezlatin-nsen, u ad d-nesqerdec yid-sen aṭas umeslay. Kan akka, mebla leɛḍil, ẓriɣ deg waṭas yid-wen, ad tebɣum aṭas akken ad d-teslem yiwet si tezlatin-nsen, sin akkin ad d-nuɣal ɣur-wen. d-nawi. Tmurt-nneɣ ma tuliḍ ɣer Ukeffadu. Ad k-teɛǧeb tmurt-nneɣ ma tuliḍ ɣer Ukeffadu. Fell-i tizat yeǧǧer fell-as leslam ad nehdu. Fell-i tizat yeǧǧer fell-as leslam ad nehdu. Sidi tarwa n leḥram, fell-asen ad nehder, lqaɛa d asefru, ula ad ncekkeṛ, ṣṣber i waɛmer ad yerreẓ wala ad yeknu, s wannuz ay adrar, s wannuz ay adrar, yelha ad d-bdeɣ isem-ik. Ccan-ik yufrar, ccan-ik yufrar, ma nzux nekkni d arraw-ik. Tmurt-nneɣ ma tekkiḍ Tizi Wezzu. Ad teɛǧeb tmurt-nneɣ ma tekkiḍ Tizi Wezzu. Urrif n Musa k-welheɣ f uẓekka Lwennas rzu. Urrif n Musa k-welheɣ f uẓekka Lwennas rzu. Iman Micli ɛussen, ɣef yidles ḥerzen, cebbaɛen amezruy Ǧerǧer iɛuss fell-asen, s ubeḥri ssemḍen win ihelken ad yeḥlu, s wannuz ay adrar, s wannuz ay adrar, yelha ad d-bdeɣ isem-ik. Ccan-ik yufrar, ccan-ik yufrar, ma nzux nekkni d arraw-ik, s wannuz ay adrar, s wannuz ay adrar, yelha ad d-bdeɣ isem-ik. Ccan-ik yufrar, ccan-ik yufrar, ma nzux nekkni d arraw-ik, s wannuz ay adrar, s wannuz ay adrar, yelha ad d-bdeɣ isem-ik. Akka teslam-d i terbaɛt Anza, tizlit s wannuz ay adrar, d tidet s wannuz ay adrar i d-xedmen yiwet n tirza akk i tmurt n Leqbayel, i d-ruḥen deg At Mlikec, ar Uqbu, ar At Weɣlis, zzin-d armi d At Yeǧǧar, ruḥen ẓuren-d Lwennas, zzin-d merra idurar, cekkren-d merra Ǧerǧer akked tarwa-s. D yiwet n tezlit icebḥen aṭas aṭas, yilin di lxaṭer-nwen, akk i kunwi i ɣ-d-ittwalin akka lawan-agi, d tagi d tarbaɛt Anza, d wagi i d ṣṣut-nsen, d wagi i d ṣṣenf n ccna-nsen, zeddigen aṭas aṭas, d win ẓriɣ d akken tḥemmlem aṭas ṣṣenf n ccna-agi. Kan akka srid, dɣa ad nɛeddi ar inebgawen-nneɣ lḥerma, tarbaɛt Anza, ẓriɣ belli tebɣum ad nesqerdec yid-sen ameslay, amek i d-bdan ccna, ar wanda d-ssawḍen, d wanda teddun. Iwakken ad teẓreḍ anda tettedduḍ, ilaq ad teẓreḍ ansi d-tekkiḍ. Kan akka srid, yiwen deg-sen ama tama tazelmaḍt neɣ ar tama tayeffust. Ad s-iniɣ gma-tneɣ Ḥmidu n terbaɛt Anza, amek i d-tga tazwara n temlilit-nwen kečč d Ṭaher, armi i txedmem tarbaɛt Anza? D asteqsi d-yettuɣalen daymen wagini. Timlilit-nneɣ mecṭuḥit asmi nemlal. Mi nemlal, c'était en 76 quand même. Ar ṭṭabla n lakul i nemlal, deg useggas-nni ur nemfaraq ara. Deg useggas-nni ur nemfaraq ara. Meɛna ccna nkumasi deg useggas n 86. Bien que asekles, deg 89 i nessekles tasfift tamenzut. Mais timeɣriwin, les festivals, en 86 i ndémarré ccna, voilà. Akka i d-nniḍ akka yeshel, ad k-d-iniɣ amek i d-nemlal, amek i nebda, ma anda i nteddu neɣ, wellah ma neẓra. Anda ara naweḍ, wellah ma neẓra, Ḥamid mazal. Ma d-iniɣ anda tetteddum, heddreɣ-d ɣef isenfaren, meḥsub d acu les projets ar wani tetteddum. Aṭas ad d-theggim, ẓriɣ aṭas i d-ttheggim akkagini, i wid i ken-iḥemmlen, i wid iḥemmlen ccna n teqbaylit. Ad nɛeddi ɣer Ṭaher, netta n terbaɛt Anza, nniɣ-d dduklen am yiwen. Keččini, aseqsi-agi atan yerra-d fell-as Ḥmidu. Meɛna bɣiɣ ad k-d-iniɣ, Ḥmidu n Wallaɣen, keččini anta d taddart-ik? Nekkini deg Uqbu, n Mliḥa, exactement, akya. Dwar Icellaḍen. Di Mliḥa, Icellaḍen ɣer Wallaɣen. Amek i tessewjadem, amek i tettemlilem, amek yeɛni i d-tufam yeɛni lewqat armi d-temlilem? Aṭas i yellan lbeɛd gar tudrin-nwen. Amek i nessewjad? Yettruḥu-d ɣur-i s axxam, nettruḥu-d ɣur-s s axxam. Akkagi i nxeddem nekni. Nekk ad d-swejdeɣ kra, netta ad d-yessewjed kra, nettemlili-d ama ɣur-s ama ɣur-i. Nesqerdic timsal, ama d imeslayen, ama d lmusiqa. Ayen iwennɛen fell-aneɣ, neqbel i tisnin, d win ara iɛeddin. Iḍra yettili-d umgarad gar-awen, ɣef umeslay, ɣef... Yettili-d souvent. Ulac lḥaǧa i d-yettasen akka i yiman-is, ma ulac amgarad, ulac après timlilit, tfehmeḍ? Ilaq ad yili umgarad bac après ad d-naf tifrat, c'est-à-dire. Xaṭer ma yella kul ayen i ixeddem kan yiwen ad s-yini d wa d lɛali-t, ur yettaɣ ara awal deg wayeḍ, balak d lekdeb, balak deg ubrid ɣelṭen. Alors d lɛali, amek i s-qqaren akken s tefransist tura, la contradiction. Akka, s wannect-nni, justement, d-yettas wayen yelhan. Mačči win as-iqqar kan yelha wayen i d-xedmeɣ, netta as-iqqar yelha wayen i d-ixdem. Safi, c'est pour ça tettili temlilit. Akkagi. D tidet, ẓriɣ d akken tewwim-d amecwar ɣezzif di sin yid-wen, u nessaram-awen ad tkemmlem akkagi, u nessaram-awen teɣzi n leɛmer di ccna n teqbaylit. Ad s-iniɣ i Ḥmidu, ad yi-tiniḍ anta tizlit tamezwarut i txedmem, wamek i tt-txedmem, wamek i d-ruḥen imeslayen akked uẓawan. Tizlit tamenzut d Lqaɛa tettezzi. Lqaɛa tettezzi, amek i tt-nexdem, wellah ma neẓra. Axaṭer asmi nebda ccna, ur newwi ara nsekles neɣ am ilemẓiyen n tmurt n Leqbayel akk i nettɣenni, nesɛa tazemmurt iwsawen-agi, yiwet teqqamt nettqeṣṣir dinna, ad nruḥ ad nɣenni, nḥemmel agiṭar, nḥemmel ccna, umbeɛd ad d-ihder cwiṭ Dda Lmulud ɣef annect-agi, ur newwi ara nsekles, nettɣenni kan, donc nexdem tizlit-agi, asmi tt-nexdem, nesɛa wid yettɣennin akkagi déjà, akk i nxeddem, donc ɣur-neɣ mačči d lḥaǧa i d-yusan akka d tajdiṭ, voilà. Aṭas ayagi quand même, nexdem-itt uqbel nɛawed ad nsekles s waṭas. D acu d tagi d taɣect i iḥemmel lɣaci mliḥ mliḥ, i si ndémarré, d'ailleurs, deg teswiɛt-nni, deg la chaîne 3, le hit parade de la chaîne 3, elle était première. Isemma-yas ujurnalist deg teswiɛt-nni le grand manège. Le grand manège i s-isemma Muḥend, ad t-id Rebbi s lxir Ben Ɛmara. Voilà. Ad d-uɣaleɣ ɣer Ṭaher, ad s-iniɣ, di tezlatin, di tezlatin akk timezwura i txedmem, ay adra deg ccnayen i txulḍem akkagi, tessnem di teswiɛt-nni kunwi tebdam akken d imaynuten, ay adra yella win i wen-d-ifkan afud lemɛawna, yella wi ɣer testeqsam neɣ? Nkumaṣi meḥsub iman-nneɣ. Lemɛawna, ad k-d-iniɣ, tekkseḍ ara lekdeb. Ulac wi, yeɛni, win neḍleb, yeɛni, ad ɣ-iɛiwen, neɣ nkumaṣi abrid iman-nneɣ kan. Dagi zemreɣ ad k-d-iniɣ. Anwa acennay di teswiɛt-nni i tebdam, meḥsub i si tebdam tcennum tizlatin-ines, armi tkecmem di ṣṣenf-agi n ccna? Ad k-d-iniɣ, nkumaṣi akk imi mecṭuḥit, nkumaṣi s tuɣac Lewnis Ayt Mengellat deg teswiɛt-nni, tuɣac n tayri akkit, mi nella neqqar deg le CEM, umbeɛd neḥfeḍ Akli Yeḥyaten, umbeɛd avec ccix-nneɣ Lmulud, yettawi-yaɣ-d tuɣac i yellan ketbent deg lmusiqa. Nɛedda nekcem akk ar Crif Xeddam, nekcem ar Wakli Yeḥyaten, ar Ṭaleb Rabaḥ. Lḥaṣun, nkumaṣi-d deg imeqqranen. Umbeɛd après i d-nufa iman-nneɣ imi nettɣenni deg tmeɣriwin n lakul, neɣ deg tmeɣriwin, ilaq timeɣriwin n zzwaǧ akkit, ilaq ccṭuḥ, ilaq l'ambiance. Après, nufa-d rythme n groupe Idurar, yessuɛed-aɣ mliḥ mliḥ. Nenǧeḥ deg ubrid-nni, nḥemmel-iten, netbeɛ abrid-nni, ma tebɣiḍ, yeɛni. Syin i d-nebda. Zemreɣ ad d-iniɣ d Ḥmidu, di ṣṣenf-agi n ccna, mačči kan tmermer idurar. Meɛna zemreɣ ad d-iniɣ tama-agi, ama d lǧiha-agi n At Mlikec, ama d Aqbu, tqeddmeḍ akkin Iɣzer Ameqqran neɣ Iɣil Ɛli, tesɛamt di zzman aqdim ṣṣenf-agi n ccna sɣur-wen. D tidet, yeɛni d ayen i nettwali, tamurt n Leqbayel, yal tama Ad tafeḍ sɛan akka yiwen n ṣṣenf d win akk. Ad truḥeḍ akkinna, nehder-it yagi, yiwet tikkelt nekk, ad truḥeḍ ar tama-yin At Yanni, sidi, ad tafeḍ sɛan ṣṣenf n ccna. Dagi ɣur-neɣ d lfolklor-agi, ma ad d-kumaṣi deg zik-nni nesɛa Crifa, ad d-kumaṣi deg Crifa, nesɛa wid ur d-ibanen ara deg ṣṣenf-agi xeddmen. Uɣalen ffɣen-d idurar, c'est vrai que les années 80, idurar ffɣen-d, usan-d ged nekni imar-nni d ilemẓiyen. Nutni dagini, d nutni d imenza. C'est vrai que wwin-d ṣṣenf, cebbḥen cwiṭ lfolklor-nni i yellan akken s ubendayer, rnan-as cwiṭ n wallalen-agini, yettban-d iwenneɛ akter. D ki d-yenna Ṭaher, ijbed-aɣ imar-nni. Donc, wanag nufa-t-id, ṣṣenf-nni nufa-t-id deg la région-agi-nneɣ, yella déjà, c'est vrai. Voilà, donc aḥseb i Rebbi tamurt n Leqbayel, yal la région tesɛa des spécificités, tesɛa akkagi aẓawan, tamanna tafeḍ akka d winna i ɣ-yettmalen. D tidet, u zemreɣ ad iniɣ daɣen, ṣṣenf-agi n ccna n tama-agi yesɛa ṛṛuḥ aṭas n teqbaylit, yesɛa ṣṣut idurar, llan, yebda-d deg imezwura, ma ad nmekti dɣa ad s-nessiweḍ sslam d aḥmayan i Racid Ferḥani, ad nmuqel tizlit Ahya Newwara, nekk d ma nemlil Ahya Newwara, yettwassen aṭas, aṭas, tella di ṣṣenf-agi, u aṭas i yellan uqbel yakan ccna-agi, ami d idurar, Akeffadu, Anza, d wiyaḍ nniḍen, ma yella ur d-nebdir ara ismawen-nsen, dɣa ad aɣ-semḥen. Di tama-agi deg yella Ayt Yidir, deg yella Ḥamid Lwegrani, deg yellan aṭas icennayen s wazal-nsen, yella Muḥend Saɛid At Brahem, d waṭas n wiyaḍ, xeddmen ccna akk tazedgant, u s lferḥ d ameqqran nekni i d-nruḥ ass-agi akken ad d-nemlil d terbaɛt Anza, i kunwi daɣen akken ad ten-id-twalim kan akka srid ar Berbère Télévision. Kan akka, mebla leɛḍil, ẓriɣ ad tettraǧum, ad tebɣum daɣen ad teslem i tezlit nniḍen sɣur terbaɛt Anza. Ur zmireɣ ad kem-ttuɣ.